senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bagi kata ndai minggu enda, e me kap minggu Tri Tugas Gereja. Jadi adi ngerana kita kerna Tri Tugas Gereja, tentuna misi inget si pertama lebe erberita si meriah. Si peduaken e me kap ersada ntah pe bersekutu. Si peteluken e me kap melayani. Jadi kalak si erberita si meriah, maka ia pe wajib bersekutu, bage pe ia wajib melayani. Kalak si melayani, ia pe wajib erberita si meriah, wajib ka nge ia bersekutu. Ras seterusna, ras seterusna. E maka senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adi siperdiateken telu teks Alkitab i bas wari enda, si enggo siogeken ndai, sada e me kap invokasio, dua e me kap bacan ntah pe ogen, telu e me kap bahan khotbahta. Janah i bas invokasio enda ibuat i bas Matius 28 nari, e me perintah Yesus, "Laweslah ku kerina bangsa manusia. Jadiken ia ajar-ajarKu. Peridiken i bas gelar Bapa ras Anak. Ajarilah ia guna ngikutken kerina si Kuperentahken, janah ingetlah, Aku ras kam seh kedungen jaman." Bage pe ndai siidah i bas Kitab Ulangen pasal 15 ngataken maka nina Musa man bangsa Israel, si langa ia seh i bas taneh perpadanen. Maka nina, "Kuta-kuta pagi kam, lit itamaken pagi kam i kuta-kuta, maka kam wajib mperdiateken kalak si kekurangen. Bage pe sampati kalak musil. Bage pe adi la ilakokenndu enda, maka Dibata pe pagi perhitungkenna kai si lakokenndu. Janah Dibata si masu-masu kam." E maka senina-senina ras turang, i bas khotbahta sekalenda, e me kerna intina kal si tuhuna, kerna Marta ras Maria. Nah, adi sinin i bas teks enda, memang gelar Marta ras Maria enda lit piga-piga kali ibelasken Injil, baik i bas Injil Matius, bage pe Markus, bage pe Yohanes. Tapi teks enda, enda itulis oleh Lukas ngenca. Karena Marta ras Maria ngalo-ngalo Tuhan Yesus. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ise kin Marta, ise kin Maria? Adi sinin i bas kitab Yohanes 11, bage pe Yohanes 12, maka kepeken Marta enda ras Maria enda, ia sekalak kalak si enggo melumang. So la lit icatat i je ise bapana, ise nandena. Tapi si nicatat e me kap turangna, ise turangna? Lasarus. Enda adi ininndu i bas kitab Yohanes 11 ras 12. Bahkan sieteh maka Lasarus me si nipekeke Yesus i bas si mate nari. Janah kalak enda, baik i bas Lukas, bage pe i bas Matius, bage pe i bas Yohanes, kepeken kalak enda e me kap kalak Betani. Ia tading i Betani. Nah, jadi senina ras turang si nikelengi Tuhan, kepeken Tuhan Yesus, Ia adi sinin i bas Alkitab, lit dua rusur inganna singgah rumah. Lit dua inganna singgah. Adi lawes ku Kapernaum, Ia singgah i rumah mertua Petrus, mami Petrus. Adi lawes Ia ku Betani, Ia singgah i rumah Marta ras Maria, bage pe Lasarus. Nah, enda kan luar biasa e. Ise mami Petrus? Mami Petrus pe si nicatat i bas Alkitab, la lit nari perbulangenna. Berarti mamina Petrus ndai enggo mbalu. Bage pe adi si nina ndai, Marta ras Maria ras Lasarus la lit bapana ras nandena nari. Berarti enggo anak melumang. Nah, jadi alu bage dage, maka Tuhan Yesus si paling konsen i bas geluhna e mekap, bagaimana dia dapat dirasakan oleh orang yang memang membutuhkan pelayanan, yang membutuhkan kasih, yang membutuhkan kepedulian, yang membutuhkan pertolongan, penampat. Mami Petrus enggo mbalu. Ia pe singgah i je. E maka waktu mami Petrus sakit, Tuhan Yesus pepalem penakit mami Petrus. Senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E unsur diakoni, peduli ku bas tua-tua balu-balu, peduli ku bas anak melumang. Enda ia sidah i jenda. Nah, e maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Nungkun kita man banta genduari selaku kita kalak si erkiniteken. Adi sisungkun dirinta, apakah yang sudah saya lakukan dari segi ermarturia, dari segi erberita si meriah, nandangi kalak si deban, bage pe nandangi keluargangku. Nah, ini kan sebagai dahin si pertama dari tri tugas gereja, erberita si meriah. Ertina i jenda senina ras turang maka ingetken kita mulihken i bas wari enda, maka dahin berita si meriah enda sampai dunia ini nanti berakhir, maka berakhir dahin berita si meriah. Bage pe, sampai berakhir doni enda pagi, maka berakhir ka dahin diakonia. Bage pe, sampai berakhir doni enda pagi, maka berakhir ka dahin persekutuan. Jadi ertina senina ras turang, maka marturia, koinonia, diakonia, sampai selama-lamanya ngayak reh pagi Tuhan Yesus, maka enda wajib kita lakukan, wajib kita laksanakan i bas kegeluhenta. E maka, kuga dage enggo kita ngelakokenca? Apakah tri tugas gereja ini hanya sebagai slogan, hanya sebagai ungkapan, tetapi tidak pernah kita lakukan i bas kegeluhenta secara pribadi, bage pe secara keluarga, bage pe secara jemaat? Engkai maka bage? Erkiteken memang tri tugas gereja ini e mekap i ja, membutuhkan pikiran, membutuhkan tenaga, membutuhkan waktu, bahkan membutuhkan materi si harus silitken. Erpei atendu, la lit materi, la banci. Kami, aku baru denga khotbah i Pulo Gadung, khotbah aku man kalak si perlu ilayani, e mekap pemulung, anak jalanan, bage pe tukang-tukang rongsokan. E maka ipepulung ia i bas sada ingan. Gelah nggo tehndu, kita ka khotbah, kita ka nggalar. Adi lang la ia njeruh. E maka dung khotbah, bere man ia. Sabap ia dahinna i Pulo Gadung e mekap mencari rongsokan, menjual kopi, membawa pagi-pagi medak ia, babana termos, babana saset kopi. Dia jajakan itu kepada orang. Bage pe ia pepulung-pepulung barang-barang bekas. E maka reh ia ku gereja dahndu, karungna e pe babana nge. Tapi mereka itu bersukacita. Hampir 40% bahwa mereka itu bukan Nasrani. Tapi teman-temanna si Nasrani, sesama pemulung yang selama ini kurang diperhatikan oleh gereja, bage pe mungkin kurang diperhatikan oleh keluarga, maka lit gereja mengumpulkan dia, ada misi mengumpulkan dia, untuk diberikan kekuatan secara rohani, aminna gia siang dan malam secara jasmani mungkin kurang keberuntungan. Tapi secara rohani, ia ibereken keberuntungen man bana. Sebab ia pun ciptaan Tuhan, sama seperti kita. Jadi senina ras turang, dung kebaktian mis bagiken nasi bungkus. E maka sisalamen kita, buatna ka karungna, lawes ka ia. Kantingna ka termosna, lawes ka ia ku terminal-terminal si lit. Nah, jadi enda tanggung jawab ise i? Nah, jadi ertina, i je kita, sembari kita erberita si meriah arah kita nehken kata Dibata berkhotbah, sembari juga kita berdiakonia, e me kap kita membagikan apa yang mereka butuhkan. Sembari kita membagikan, maka ia sipepulung, e gelarna bersekutu. Jadi ertina, tri tugas gereja itu kita sudah lakukan bagi mereka yang kurang beruntung secara kehidupan. Nah, jadi kita enda situhuna dahndu, ya, gua gelarna, adi kita berpikir secara kehidupan kita dahndu, kita enda ma nyaman kal kap situhuna. Ku gereja kam, ase enggo nimai. Ku gereja kam, ialo-alo kam. Ku gereja kam, lit deba kita naik mobil, lit deba kita naik angkot si debanna. Mereka itu jalan kaki. Jam 5 sudah bangun. Engkai maka bage dia menjajakan kopi. Bage pe kari, ciger istirahat dia. Sore kembali lagi. Hari Minggu mereka bersekutu. Nah, tutus kal atena, Bapa. Tutus kal atena. Ada yang meneteskan air mata. Engkai ka maka ngandung ningku. Lanai lit perbulangenku, anakku sekolah denga dua nina. Ia datang dari Tarutung sana. Dulu Kristen, Kristen. Tapi di sini memang kurang keberuntungan kami. Mau tidak mau kami harus seperti ini. Nah, jadi senina ras turang, enda me merupakan salah sada tanggung jawab adi kita memang menslogankan dalam hidup kita adalah gereja itu adalah tri tugas gereja yang harus dijalankan dalam hidup. E maka ndai Jesus agak merawa ia man Marta. Engkai maka bage? Erkite-kiteken Marta ini kan memikirkan soal perut. Sementara Maria, dia duduk di kaki Yesus, mendengarkan kai si niajarken Yesus. Karena itu adalah modal. Memang secara manusia, duana nge perlu. La ka kita man pe lo ka banci. Tapi sidah ndai Maria. Lit dua hal si ibelaskenna man Jesus. Karena mulut kita ini adalah bisa mengeluarkan kata-kata yang menghibur orang, yang menguatkan orang. Tapi hati-hati juga, mulut kita bisa mengeluarkan kata-kata menyakitkan hati orang. Kai nina akapndu nde Marta? La atendu kuterape, nina bahasa Noman nai. La atendu kuterape. Latih kal kuakap. Seninangku ah, dodok saja i je. Nah, kan begitu. Aku enggo kuskas nde nari. Memang adi nindu kari bas Yohanes 12, memang rombongen Jesus enda nterem. Nterem. La ngenca ia ras ajar-ajar, tapi ada orang. Memang Betani enda lanai ndauh ku Jerusalem. Aku enggo piga-piga kali seh i je, i kota Betani enda. Jadi senina ras turang, kepeken Marta enda mempersiapkan kebutuhan secara jasmani. Tapi Maria mempersiapkan dirina untuk ke depan secara rohani. Memang penting duana, tapi kan ada waktu-waktu tertentu kehadiran Yesus i Betani, kehadiran Yesus i rumah Marta Maria, labo banci ndekah. Karena orang juga banyak yang mengharapkan kehadiran Yesus. E maka alu bage, kesempatan si lit mis imanfaatken Maria. Memang luar biasa ka Maria enda. Adi nindu ka bas Yohanes 12 ndai, ma Maria ka nge si muat minak narwastu si mahal, pecahkenna botolna, iburihina nahe Yesus alu minak ndai, e maka ielapna alu bukna. Menyeka. E maka nina, "Merim kerina rumah ndai." Maria juga. Jadi dia tidak pernah berpikir dari segi hidupnya itu, e maka bergantung kepada nilai-nilai rupiah, nilai-nilai dolar. Dia tidak pernah memikirkan bergantungkan hidupnya tentang e maka nilai-nilai makan yang enak, nilai-nilai minum yang enak. La pernah bage ipikirken Maria. Tapi Maria berpikir, "Bagaimana supaya imanku ini bertumbuh, kinitekenku e bertumbuh, gelah alu bage dage aku banci kari nehken Berita Si Meriah, guna nehken man kalak, guna nehken man kade-kadengku. Sebab ada kesempatan bagi aku untuk mendengarkan, untuk belajar, menimba ilmu, menimba kiniteken kai si niajarken Jesus." Tapi Maria tidak seperti itu. Kuskas ia, nikapken pangan, nikapken inemen, si penting nanti kulayani ini dengan baik. Kukasih makan, kukasih minum. Situhuna penting, tapi ma lebih penting nina Tuhan Yesus bas Matius 6 ayat 33, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka semuanya akan dipenuhkan kepadamu." Jadi ertina Maria daramina lebe Kinirajan Dibata ras kebenarenna. Engkai maka bage erkiteken si e, maka semuanya akan dipenuhkan kepadamu. Jadi senina-senina ras turang si nikelengi Tuhan, i bas wari enda, adi reh Berita Si Meriah, GBKP ini macam. Kuakap kam pe Bogor Barat linge daerahndu i Kalimantan ah, guna bertanggung jawab memberangkatkan tim PI ke sana. Bahkan genduari enggo lit piga-piga temanta pe enggo rusur ka ia ku Johor guna khotbah, mepepulung kerina kari tenaga-tenaga kerja i Johor gelah bersekutu atas nama GBKP. Bage pe erdiakonia GBKP luar biasa. Ipujiken kalak kita adi erdiakoni ningen. Sabap sidah adi kune lit kenca si mate-mate dahndu, ma pe pernah ia ku gereja-gereja, adi lit si mate-mate, reh nge ia. Menggep ia i je. Ikuakap maka la PJJ ningen, ia la kin nangkandu pandita enggo gara pajek api e nina. Tapi lit si mate-mate, biar tiap wari pe lit i je si mate-mate dahndu, tiap wari kang ia reh. Tapi persekutuan e genduari si jadi masalah bas GBKP. La kueteh kam Bogor Barat enda piga persen nge kam anggotanta ku gereja ras anak-anakta. Kami baru denga konpen, konferensi pendeta GBKP. Kepeken genduari enggo lebih 700 pandita GBKP. E maka, lit i je salah sada ibelasken bendahara Moderamen. Kai nina, GBKP memang bertumbuh, diakonianya bagus, tapi persekutuannya kurang bagus. 39% ngenca genduari ku gereja, Bapa. 39%. 61% kemana? Ye, gereja nge ia mungkin gereja, tapi gereja jalan-jalan. Di mana dia suka, di situ dia. Je, ja atena je. Ada sebahagian. Ada juga sebahagian yang sama sekali tidak lagi datang ke gereja. Lanai kapna merupakan salah sada hal yang penting guna datang bersekutu. Lanai atena metedeh nandangi temanna, lanai atena metedeh nandangi serayanna, lanai atena metedeh nandangi gerejana. Jadi, e maka i bas wari enda, erberita si meriah kita, bage pe erdiakonia kita, tapi ola ka silupaken kita bersekutu datang ke gereja. Ise tanggung jawabna? Ras-ras kita. Labo ngenca pandita si bertanggung jawab, tapi kerina kita, pertua diaken. Nah, senina-senina ras turang si ikelengi Tuhan. Adi sinindu ndai bas Matius 28, invokasionta ndai, lit je lima, di bahasa Indonesia lit je lima akhiranlah, enda sada kewajiban. Si pertama lebe nina bahasa Indonesia, "Pergilah." Pergilah, akhiranlah. E maka si peduaken, jadikanlah. Si peteluken, baptislah. Si peempatken, ingetlah. Si pelimaken, aku ras kam seh kedungen jaman. Lima hal enda, kepeken enda, nina Jesus, "Laweslah." Berarti kita enda wajib berangkat. Mau ke mana? Ada tujuan. Tujuanta kai? E me kap guna nehken Berita Si Meriah. Kuga nindu nehken Berita Si Meriah, adi megi-megi pe kam malas? Banci kin kita Berita Si Meriah, erdakan kita si baba nakan bagi Marta ndai, ya, man kita. Dung man, mana idah kalak ndai. Tapi Maria, dibekalinya dirina lebe guna banci ia ipake menjadi model tritugas gereja. Pakena dirina, kundul ia lebe-lebe Jesus. E maka nina Jesus, "Marta, Marta, susah kal akapndu, nin seninandu si Maria." Jadi ertina, kepeken Marta enda, ia berpikir susah kal akapna, kuga kari kubahan, gelah alu bage dage tabungku enda pe kari, meriah kal akapna, bage pe aku dat pujin. E maka lanai sadarina, murkas ia, adi bahasa si adi, murkas ia nina. Enggo, si nguda-nguda kandu murkas ma ngeri ka pe. Murkas ia. La atendu kutera pe, Tuhan, seninangku ah. Kundul ia, aku enggo latih nde nari. Nimin panasku enggo curcur. Senina ras turang, dahiken dahin e, tapi ola kam sempat ndarat rananndu si la mehuli. Sali deba jelma enda dandu, dahiken nang dahin e. Tapi seri ka pendahinkenna dahin e ras seri rawana. Bage, radu ka ras rawana e, radu ka ras dahin e dahikenna. Malasam. Maka lit ende-enden, lasam lagu mehuli nina ma bage. Enggo mehuli kuban. Tapi mon-mon i bas ujungna e, penempatken kata-katangku e, penempatken rananku e, lanai paksa kap kalak ngalokenca, megikenca. E maka kai si kuban si mehuli ndai, kerina sirna. Lasam kerina. Tapi malah bage. Ertina lakukanlah apa yang bisa kita lakukan, cidahkenlah man temanta arah kai si lakuken kita, gelah alu bage temanta pun melihat apa yang kita lakukan. E maka nina nde Musa, lit temanndu musil, lit temanndu minjam taina, ula tulakndu ia minjam. Sebab megati bagenda senina ras turang, kita megati anggap remeh terhadap mereka-mereka yang serba kekurangan. Megati kita enda dado, ia gengken jang mujaina, kai kin ko maka malas kar dahin. Labo ia malas. La ka kin denga reh rejekina gua bandu ia. Lit sada cerita bagenda, enda cerita YouTube ka nge, tapi cocok kuakap bahan ndai. Lit sekalak anak perana, enggo tamat ia kuliah. Ia cum laude, ia anak kuta-kuta. Lawes ia ku kota ndarami dahin. Bagi ende-enden ise ndai, "Kutinggalkan sanak saudara," nina, "Kutinggalkan kampung halaman, mengadu nasib," nina Edi Silitonga. Lawes ia ku kota, babana ijazahna, babana rangselna, babana bekalna. Saat dia berpikir, "Sada bulan kari, enggo me kudat dahin," tena. E maka lawes ia ku kota. Seh ia i kota, kepeken tertunduh ia bas emperen. Tertidur ia be emperen bage. E maka lit kalak gutul enda, dahndu ia di kota ma kalak kai pe lit nge. Reh kalak gutul, kantingna kerina tasna ndai. Kantingna kerina, ijazah ndai nge tadingkenna. Enda penting kereten, pentingna kerina, bekal pe lanai lit, baju pe lanai bo lit, ijazah nari ngenca. E maka enggo terlunta-lunta. Bage, enggo terlunta-lunta ia di kota. E maka kai tehndu? Lawes ia ku bas sada warung, warung ndai rembang, si nguda-nguda je njagasa. Si nguda-nguda. Jile ka. Anak perana ndai pe ganteng ka, ngoi kin ia. E maka nina bagenda si nguda-nguda ndai, "Abang, kenapa? Kok lusuh sekali? Ndak mandi-mandi?" nina. Katakenna, "Dek, aku dahndu lawes kuta nari, ndarami dahin kal ateku. E maka bene kerina senku, pakeanku. Waktu aku tunduh, terlalu capek saya datang dari desa," nina. "E maka lanai lit modalku," nina. Kai tehndu si nguda ndai? "Bagenda, Bang, ngelamarlah kam. Kubereken kam modal, ngelamar kam. Sampati kam. Sebab kam orang yang, ya, mungkin bisa dapat pekerjaan." E maka dahndu alokenna dengan sukacita. "Enda modal ndai, Bang, ndi, lawes kam ngelamar." Lawes ia ngelamar. Lamarna pendahin, i orang pinter, cum laude, mamis nge aloken kalak. E maka erdahin ia. Ya, artinya singkat cerita, enggo hebat bagelah. Kepeken si nguda si perbinaga ndube, erkiteken tiba-tiba sakit nandena, lanai kal bapana, sakit nandena, ertambar enggo terpaksa dayaken warung ndai. Dayaken warung ndai, e maka enggo malem nande ndai terpaksa ia pidah ku juma berngi. Atap-atap rumbia, salimar ingan medem, dingding-dingding tepas bage. Dapur pe enggo kudin, kudin pe enggo pake ranting bage ia. Lampu pe enggo lampu sentir nina kin kalak Jawa Tengah. Pagi-pagi kenca dah nunggu lit bah i gunge. Susah enggo ibu, si nguda ndai. E maka alu bage, perban enggo jore si anak perana ndai, si enggo erdahin ndai, daramina si nampati ia ndube. Nah, daramina. E maka seh ia i bas ingan ndai, "Kuga maka enggo sambar perwarung enda?" tena. "Enggo sambar, ndube kak ndu mejile, wih, enggo jadi tua-tua je. Lampas ka kuakap metua pe," tena bage ia. E maka sungkunna, "Bu, saya mau tanya, dulu yang punya warung ini kan anak gadis selalu yang jaga nih." "Bener," nina tua-tua ndai. "Di mana dia sekarang, Bu?" nina. "Dia sudah tinggal di ladang, nakku," nina. "Dulu mamaknya sakit, terpaksa dia borohkan ini toko, saya yang kasih pinjaman. Mana tergalarisa. E maka enggo juma ia," nina. "Tehndu jumana ja?" nina kanak ndai. "Inampati kap ndu ndube. Kubalas kalah perbahanen si mehuli ndai," tena. E maka taruhken tua-tua ndai ia ku juma. Idahna juma memang serba kekurangan. Serba kekurangan, makan pun tragis. Tapi nina anak perana bagenda, "Perban kam marenda enggo nampati aku. Aku genduari enggo erdahin, enggo lit belanjaku. E maka alu bage kutebusi tokondu ah ndai, kubangun rumahndu. Mulihlah kam ku tokondu," nina anak perana ndai. Ih, banci kak ndu la meriah kal ukur nande si nguda-nguda ndai. E maka mulih ia ku kota, tebusi anak ndai kerina rumah ndai. E maka berekenna kendaraanna, banna rumahna. E maka jenda kam tading. Terusken usahandu, kubereken modalndu, tambahi modalndu, gelah alu bage enggo banci jadi toko warungndu e, nina. Nah, cerita selanjutna kam neruskenca. Tapi si jelasna ras turang, erdiakonia enda menolong, membantu kapan saja. Berekenlah penampat man kalak si butuh penampat. Walaupun hari ini mereka tidak akan bantu kita, suatu ketika kita akan bisa dibantu juga. Erberita si meriah, ola kam malas-malas. Aku dah nulit jenda seninangku, agiku si nguda. Bapangku marenda, perban ia perberita si meriah nge maka kami banci bagenda. La pernah mengharapken upah bapangku marenda. Pertua dapet malem, Sembiring Brahmana nina nai, tande kalak e me dana. Jah kenca lit, jah lit begu ning kalak e, aku ku je nang mis. Asal medanna sulit, aku ke sana. Palimang suruh nina, aku limang e bage. Palimang suruh. Pagi sungkunndu. Bapa Nanda, bage bapa kami marenda. Erberita si meriah. E maka alu bage, ku japa pe kami, ise bapandu ning, i pertua Palimang ning enda nu medanna, mis tande kalak. Ih, bapandu marenda, ninang mis bage. Mengo sada kemuntungen man kami. Adi kandu mis, i artina kalak jore, kalak la jore pe tandena bapanta. Mamalem kal atena. E maka si enda, aku pe labo mujiken bana. Anakku genduari jadi pandita ras permenku. Ise bapandu ning kalak? Ih, Pandita Andreas Brahmana nina. Ih, nina mis kalak e. Artina dahndu, tanamkan yang baik, berdiakonia yang baik, erberita si meriah si mehuli, bersekutu yang baik, duduk di kaki Yesus, dengarkan dulu firman Tuhan. Soal makanan itu nanti yang kedua. Enda gundera salah gundera, buluh belin kubenturi, kutera ko jena kutera, gelah beltekku sejengkal enda kubesuri ntah ngerusur. Kapan iman kita bertumbuh? Malik kuda idahndu YouTube, kade-kadenta enda arah Tapanuli mbah-mbahna plastik. Jaru kina kai pe. Jagal nina, bereken, tamana ku plastik. Jagal nina, tamaken ku plastik. Lanai kak nabias, jarukna ku belanga. Tuh. Adi bage, ma catat kalak kami gelarndu. Ola ko bagi nande si anu. Gua kin nande si anu. Ia, belastik irusur jagal e nina. Bage ka kin. Tapi ih, bagi nande si anulah kam nakku pagi ya. Kuga kin, reh ia ku kerja-kerja idahndu. Puliken kalian. Mai salah sada modalta. Ndak usah berat-berat kam berpikir soal berita si meriah, ndak usah. La pada kam Kalimantan kerina, galang modalna. Tapi cidahkenndu saja arah dirindu, arah sikap hidupndu. Lit genduari media sosial yang bisa kita pakai. Kuga pe dahndu, enggo nggalar kita tiap bulan. Kai kin maka la gunakenndu media sosial untuk berita si meriah? Enda leng, er-Facebook kam. Iyo, mate engko kuban ia nindu bas Facebook ato. Kam kalak Kristen. Gelah enggo tek ko ia. Ola keri akapku la tandeku ise enda. Kai kandu bage arah Facebook? Ih, ngeri kap kalak kai. Ise kin enda ningen? Iya, ia kalak Kristen. Ja gerejana. Ih, kataken kalak, ia enggo mbau kal kita nina kalak kai. Tapi kalau kita gunakan media sosial itu, peseh berita man kalak. Arah kai? Ucapan selamat pagi, selamat malam, selamat wari Minggu. Kai kin je lo lit rugindu pe. Sebulanna keri kang paketndu ah. Langa pe keri-keri pakendu, nandangi man tambahen kang. Enda lang, paket enggo keri, ngerumpi lalap. Ge. Cakap-cakap si la erluhu je rusur ndaraten das Facebook ah. Tapi Bogor Barat lo kok bage malang. Ya, jadi sekalenda Mamre ndai enggo reh ndai. Dahin gereja dahikenna, dahin kerja-kerja dahikenna nina. E maka lit saranku pitu fungsi bapa ntah pe ayah nina. Sada lebe, bapa nina idahndu sebagai kepala keluarga, imam. Ma bage, sepakat nge kita, ma bage. Dua, bapa ntah pe ayah sebagai pemecah masalah. Lit masalah, bapa e pemecah masalah. Ola kam nambahi masalah. Bagi penggadaian. Penggadaian anu bage nina, menyelesaikan masalah tanpa masalah. Tuhan Yesus ngenca e. Kuta Kana pesta, la lit lo anggur, selesaikenna masalah tanpa masalah. E maka pake penggadaian genduari ah ndai. Menyelesaikan masalah tanpa masalah. Nggadikenndu je la lit masalah nindu, mane mulih-mulih keri barangndu ndai, me kin e. Jadi kam Mamre penyelesai masalah. Si peteluken, e me kap ayah ntah pe bapa sebagai teman bermain bagi keluarga. Teman bermain. Ola kam bagi drama Pacirla. Mon-mon belas-belasna pe lanai pas. Ma bage, belas-belasna pe lanai pas. Jadi dilaki, diberu ka jadi dilaki, dilaki jadi diberu. Si pelimaken, si peempatken, mengajarkan perilaku yang baik bagi keluarga, arah kata ras perbahanen. Jadi Mamre enda ajarkenlah rusur perilaku yang baik man anak-anakta e. Kataken yang sejujurnya. Nina istilah TTM nina, teman tapi mesra. Kita temanta mesra kita ras anak-anakta e. Enda lang mesra nindu rusur. Lima, menyediakan keperluan bagi keluarga. Kerja keras, kerja tuntas, kerja ikhlas, kerja cerdas. Enda kita, Mamre, perbapan. Si penemken, mendorong, bage pe supaya anak-anak itu, keluarga itu beriman, berbudaya, dan bekerja keras. Beriman, berbudaya, bekerja keras. Ajarindu anakta e, ja pe pagi dahndu, beriman, berbudaya, kerja keras ia, ingetlah, arah kam nakku, kami terpuji. Tapi inget, arah kam nakku, kami terpudi. Apai tendu ya? Terpuji tendu tah terpudi? Arah anakta e nge kerina, terpuji pe arah anakta e nge. Enda lit teman nderbih, pandita nina kai, aku pagi ku Belanda ya. Totoken nina, erga kam ku Belanda, tenahken anakta. Neh, kan hebat itu. Enda lang, pandita nina kai, aku pagi ku Cipinang, erga kam ku ja, bas anakta nina, nda memberat. Terpudi kam. Lawes ka nge, pamit ka nge man pandita, sada ku Belanda, sada ku Cipinang. Maka terpujilah kita arah anakta e. Si pepituken, ayah ataupun bapak, sumber keteladanan bagi keluarga. Teladanlah kam, bage. Kai si terteladani anakta e, e lah cidahken. Lakukanlah semasih ada kesempatan. E maka selamat ulang tahun Mamre si pe-29-ken. Mari kita bertritugas gereja, marturia, koinonia, dan diakonia. Tapi genduari mari kita berkoinonia. Erkiteken kalak si reh ku gereja enggo reh kurangna asa si enggo-enggona. Mudah-mudahan Bogor Barat tidak seperti itu.